Oke, kita dapat servisan mesin cuci. Nah, ini kendala ini untuk spin tidak bisa berputar. Coba kita cek dulu. Kita cek dulu yang ini, kita putar. Nah, bisa berputar. Ini keluarnya yang pengering. Coba ini kita putar untuk spinnya. Ini ada tanda bengung aja, dengung, bergetar. Coba kita lihat apakah berputar. Oh, tidak berputar, cuma berdengung aja ini. Oke. Setelah kita buka casingnya belakang, kita coba untuk memutar ini. Biasanya itu macet. Nah, ini benar-benar macet. Ini remnya yang rewel. Masih macet. Kita coba untuk naikkan remnya, coba. Nah, sesudah kita turunkan gini, jadi enteng. Masih juga berat, bro. Berarti ini ngancing. Harus kita bongkar semuanya ini bodinya. Kita bongkar dulu. Coba diuculi ke sana. Nah, ini ada kenek baru. Nah, terus ucul. Nah, sini ganti iki. Oke, tayang ge iso iki. Coba iso, bro. Oke, kita lepas dulu untuk bodinya yang bawah. Ntar kita periksa untuk motornya, spinnya. Oke, sudah skrup kebuka semua, kita tarik. Kita buka yang di sini dulu. Kita buka untuk skrup as ini pakai kunci T. Itu kunci T 8 sama 12. Kita lepas dengan diputar itu skrupnya. Tuh di sana. Kita lepas. Sampai lepas diputar terus. Oke, sesudah lepas kita akan menarik ini. Kita tarik. Karena ini ngancing. Ini sudah berkarat. Kita ketok-ketok sampai sama palu. Kita ketok-ketok. Oke, kita ketok-ketok. Nah, kita ketok-ketok sampai lepas. Karena itu karatan. Jadi kita perlu menarik itu sambil mengetok-ngetok. Nah, sesudah lepas kita akan menariknya. Nah, itu untuk selangnya kita lepas dulu karena nyantol. Dan panbelnya jangan lupa kita lepas juga panbelnya. Langsung kita tarik. Setelah itu tampilan seperti ini. Nah, kita lepas dulu untuk remnya. Nah, begini bentuknya. Kita akan mengecek dulu untuk dinamonya ini apakah bisa berputar atau yang seret itu, yang ngancing itu asnya sana. Kita coba untuk putar. Oh, ternyata memang licin. Berarti kita penyebabnya asnya ini. Nah, ini asnya berkarat ini. Tuh, lihat tuh. Nah, fokus berkarat. Jadi ini ngancing karatnya, tidak bisa berputar asnya. Karena sudah lama nggak dipakai atau gimana. Kita coba cek dinamanya dulu. Atau ini dinamanya dulu kayaknya kita cek dulu untuk striker. Kita cek dulu. Nah, kita curiga sama as itu tidak bisa berputar, pasti itu ngancing. Nah, kayaknya ini motor ini aman. Kita coba untuk colokan striker karena ini licin, udah bisa berputar dipakai tangan. Kita mencoba dengan striker ini apakah bisa berputar. Kalau berputar berarti asnya itu yang rewel. Oke. Nah, ini itu ngancing, itu sudah pasti itu. Soalnya ini mau berputar ini. Coba kita colokkan 1, 2, 3. Nah, berputar juga kan. Nah, dinamo berputar, jos. Nah, berarti penyebabnya itu asnya itu ngancing itu. Seret, tahu loh, digerakkan nggak bisa. Itu sudah ngancing itu. Oke, udah positif, kita bersihkan. Oke, kita perlu pakai thinner ini. Kita akan menyikat
untuk karatnya itu pakai thinner ini kita tuang sedikit, terus kita sikat-sikat di area sini yang berkarat. Nah yang berkarat nih, nah itu kan berkarat, jadi nggak bisa berputar itu. Oke, ntar kita bersihkan pakai thinner ini sama sikat gigi bekas, karena kita memakai yang bekas saja untuk sikat giginya banyak, jangan yang baru. Nah di sini kita akan, nah begini caranya, kita osok-osok begini, nah ntar karatnya bisa rontok sendiri. Nah udah ringan kan, nah udah ringan. Nah tadi ngancing itu, nah udah ringan gini, ntar kita kasih vaselin atau oli biar tambah jos gandos itu. Karena sudah rapi, kita coba untuk colokan strikernya. Kita coba, tadi panbel udah dipasang atau belum lupa, tapi kita bisa mengeceknya untuk memutarnya ini. Sudah dipasang. Kita tadi yang rusak ini untuk spinnya, kita coba putar. Ini sudah ada tanda goyang-goyang, kita intip. Nah sudah berputar. Mubeng. Nah berputar katanya mubeng. Oke, kita tutup. Tuh kena baru tuh. Nah oke, jadi untuk kasus yang satu ini, mesin cuci ini masalahnya as utama, as dari pengeringnya itu korosi dan ngancing. Oke, mantap. Nah jadi kita cuma memerlukan dua teman kita ini. Nah cuma kita perlu ini dan kita perlu ini, bisa ditiru dan juga bisa dipraktekkan. Jadi kesimpulannya untuk mesin cuci berdengung itu bervariasi, bisa dinamonya, bisa kapasitornya, bisa kabelnya putus digigit tikus dan lain-lain. Oke, intinya kita perlu mengecek dulu, mengontrol dulu. Oke